Dek, apo caro nembak, ah? Apo caro nembak, ah? Ado tahu nembak awang lah. Caro nembak. Caro nembak tu ndak tahu dah. Ado doh. Apo nak mati-mati lah jatuah ditembak dah. Mati-mati tembak. Bah, ini tangkai snipe pistol kamu kayaknya. Mati-mati aja kau dah. Itu kedang pamba ladang apa? Yo, yo. Udah, yo, yo, apo nyo, be, yo, yo, kedong pamba. Apo itu? Nampak barang aja, oh, lain. Lain. Lain tu, ha, nampak barang. Dia game pelo, guys. Nah, asik dia ni, guys. Bot lawan sado, ha. Hebat dia gol main, utek ni main, ha. Oh, nampak lawan ni sado, ha. Mano, aku tak tahu dah. Apo takongkang dek kayaknyo. Ih, parah lawan kito, kito 1000 deh. Sakali je, weh. Wah, kacau tu, Bang, weh. Mantingkan lai, maleh dah bunuah ribuan, baroso awak bunuah urang. Jan bunuah, Bang, baroso awak. Mati balanta. Ado ketek-ketek, ado ketek-ketek kau nembak buruang. Tadi angin gata-gata lawan kanai itu, nak mati kanai itu tu. Gata-gata digigik sakik samuik. Rancak tu leh, Senfik tu. Mano lawan tu leh? Ha, tu ah. Tu lawan ah. Panik emang tu lawan ni mano ni? Ya, gua lah kawan ni tembak ya. Dia kan pagi-pagi lah, Bos. Demo dia kan, Bos. Iya. Lawan lah. Mano? Itu siapa nembak tu? Oh, bom aja. Mati. Ayo lah bom tu deh. Ancel lawan tapi. Sorang, berapa urang tingga lai? Dua anam, ampek urang, awak baduo tu. Iyo. Iyo. Ado karajo, Bang, tu. Di rumah tu. Karajo ndak ado tu. Apo karajo? Sayo tu baru alun lunas bayia ka di kadai lai lah Wan Chen. Masih kredit tu. Bisa naiak sadonyo. Oto jo lai baru kalua bak gadang tampek tu. Bisa mambuek buah sawit. Mizi, Mizi, Mizi baru santa ko lo, apo lah. Buat si main. Baru santa ko nyo banci dah main. Lalok cek eh. Ayo ro, kena acun ko. Mano? Oh, paja tu. Mano sekarang? Tak lari teko lah, manjago imun tubuh, tapi ke musuhan olahraga. Iyo. Itu merah tu, ha. Nyambu. Siapo tu, Bang? Gift alok. Nak gift alok tu. Nampak aku pakai shotgun hijau, kau nak gift alok. Ah, tak, iyolah, gift alok. Minta dengan mak balik rumah. Dia minta gift balok. Yo, minta kayu balok. Mano lawan tu, Gol? Nah. Dinding kayu aja lawan tu. Yalah, lawan tu memang dinding kayu. Yo. Mano yo? Oh, iyo tu, nyo golek batu tu, nembak ah. Urang. Itu tembak dah. Ah. Begol gara-garanyo. Sakik tembak inyo tu. Tokok palo.